at the Vatican, where you met the Pope, and also Rome, where you met the director of FAO, at the same time the chairperson of the president of St. Egidio. Tell us what were the key issues that you discussed with the Pope, and also the importance of the time with the FAO, if you can summarize. Of course, it was a great honor to meet with His Holiness the Pope and to have discussions with him and his team. We felt greatly honored as Malawi because I represented Malawians. And so, and eagerness to engage with me, even as I engaged with him, was a great experience that one never forgets. And his passion for service, passion for the poor, his passion to see young people empowered, these were some of the things that we discussed. I was able to, as folks in Italy, like you mentioned, and the community of St. Egidio is a community that is helping transform many lives in Malawi through their service. And so to meet them at their headquarters was a fantastic thing. I had met with the leadership in Malawi before, but this was an added thing. And they are embarking on projects that continue to uplift the lives of poor Malawians. And their help with our mitigating efforts because of the El Nino effect that has put close to 6 million Malawians to food insecurity. The Director General there, Dr. Hui, is very willing to help us with programs that will mitigate the same. So it's been really wonderful, even though in so short a time, and yet we were satisfied. And from there, Your Excellency, you also came here in Germany, where, among other issues, we have seen the signing in of an agreement on issues of water, transport, and also on energy. And also today, you just met the President of Germany. Tell us how important was this, and what were some of the key issues that President of Germany? So my working visit to Germany, of course, started in Frankfurt, where I met with some investors, private investors, wanting to enter into agreements, and we did sign MOUs with several of them with regard to our marine transportation on Lake Malawi, and also met with the Chamber of Commerce in Frankfurt, and many of whom are willing to get involved as we are, emphasizing agriculture and as well as mining. And then when we came over here, we met some investors, some involved a lot in mining, in tourism, as well as agricultural productivity. So we feel like it was the crowning thing was meeting with the president, His Excellency Steinmeier, and we had very cordial discussion. So on one hand, we have met with private sector, we have met with government officials, including the president, and we have discussed a range of topics that will cement the relationship that Malawi has enjoyed with Germany for the last 60 years. But we believe that these relations will go to a different level now with these visits. And I have invited the president to come visit Malawi as well. President muchichewa maso mnafika ku Rome kumene muda kumana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse papa. Tinacheza bwino momasukanso komanso akuonetsa chidwi kwambiri pa zonse zikuchitika ku Africa, ku Malawi,
kuonetsetsa kuti kukambirana kwathu utumikira anthu achinyamata ndi anthu osauka kuli pamtima kwawo kwambiri. Titachoka kumeneko tinakumana ndi akuluakulu a St. Gideon amachokera nanga siku athu kuja timango kumana nawo kuwadziwa kuti ali kubalaka ali kuti ena ambiri tinakumana nawo kumene kuja koma kuti tidzaone headquarters yawo kuonanso mmene amachitira modzipereka pofuna kutumikira anthu ku Malawi kuja anthu osauka anthu achinyamata. Tinaona chinthu cha mtengo wapatali. Ali ndi mapulogalamu osiyanasiyana amene akupitiriza chifukwa cha mtima wawo wofuna kukhalitsa kwathu kuja mutumiki wotumikira. Nakumananso agricultural organization, Dr. Q ndi munthu woti ngochezeka zedi koma nawonso akutithandiza chifukwa choona kuti kwathu kuja njala ilipo kamba kakuti mvula sinagwe bwino, ndipo akuzindikira kuti pofunika tithandizane bwinobwino pa nkhani ngati imeneyi, ndipo ndalama zimene akuperekazo nzoti zithandizenso Malawi wonse chifukwa monga mudziwa kwathu kuja pafupifupi 6 million anthu ndi woti chakudya chivuta kwambiri panopa chikuvuta kale. Koma tinali okondwa kuti tikhozanso kubwera kuno ku Germany kuonanso kuti ayi ndithu koma anthu vatikomera mtima. Mulungu atipatse chifundo pamaso pa anthu amene tacheza nawo anthu a business zosiyanasiyana. Timakamba makamaka nkhani ya business ya mayendedwe apanyanja. Tasanirana napo ndi anthu angapo zovomerezeka zimene tikhoza kuzitsatira tsopano kuti tikhaledi ndi mayendedwe atsopano komanso kusamalira bwino madoko athu. Tinalinso ndi mwayi okumananso ndi ena business kuno ku Berlin tsopano kumene sunana anthu ena wa business private investors amene mogwirizana ndi University ya Mzuzu nawonso takusayinirana pangano ku nkhani ya za markets. Koma lero ndiye zakhala ngati tsano kuphera mphongo zonse pokumana ndi president yakuno Steinmeier, munthu wochezeka bwino na nkhani zokhudzana ndi ubale wathu. Takhala ndi ubale ndi Germany zaka 6 kona tsopano kuti ma-Germany athandiza Malawi njira ya mtundu wanji pofuna kuti chitukuko kwathu kuja chisayime. Ndinafunsa kuti mubwere ku Malawi mene mungathere tereku anthu athu tsopano azizilondola zimenezo motsatira naso ndi anthu akuno. Ambassador wathu kuno wagwira ntchito ndi staff yawo yonse ntchito yotamandika poonetsetsa kuti ndibwere kuno koma kugwira ntchito ndiye kugwiradi. Zikomo kwambiri.